Welcome to the leading site news. Te aphrangsi pherangke aputhak do-an aphan nelitum Karbi Jutang Asong Tirpi Amei pen kardom pajirlo. Pini dak Karbi Jutang Asai hem along nanglitum aphan mate pherangke do-an aphan nelitum nangkachopha pen nangtum pini nangkevang an atum aphan dot choro thulo. Lasi pini nangtum aphan haphe aphrang, kepha alamthe neli thanthe aphrang neli kepachini lang. Neli ke Karbi Jutang Asong kongchunbang lo, lapen pu alangli ke Karbi Jutang Asong ameiphu lo, Humsing Bey. Lapen pu alangli abangke Kamsing Ingti, dunmeiphu Karbi Jutang Asong. Lapen pu alangli abangke Dilip Bey, chunbang. Lapen ke pu Kaphui Teronpi, Jutang Asong along klembangpi. Lasi pini nanglitum aphan kepha alamthe ke akaprek alam kalilo. Bikheke isi abangke la non 2027 bangso aningkan ilitum Karbi Anglong along ba itum Assam along jitu non census, labangso census aputhak kadokave Karbi Anglong arat aphanta kepachinidunji alamthe pensi itum atum aphan phalo. Athe Karbi Anglong pen West Karbi Anglong a DC atum pen tame pangdak ponlo je non labangso achiklo Paipai niphai 2 pen niphai 16 an ke portal labangso ingpu ponsi self enumeration mate methang methang pen, nangtum methang mobile pen nangtum labangso a census aphan la Google app along damtangte labangso kachethapji aphan labangso avarsai pilo. Laso pen niphai kevangji 16 an ke labangso portal along pensi labangso self enumeration abangke klem pon nangpo. Mate ilitum methang methang ahem abangphu aphai pen chenglok methang methang ahem ahum porti do-an kadokave itum India government aphan kachepaklang ba itum labangso a census abangke chengponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat tame itum matha krangkrepin pen labangso a census along choklim pen labangso self enumeration keklem. Anparta me mo niphai Paipai 17 pen abangke ahem ahemsi labangso a census aphan nangtum dampo, government atum mate labangso a census a in charge atum arongtin adontin ta dampo, hadak tame labangso proper isi census along labangso amen kachethapdunji kadokave aphan tame itum ahin pen tame ko pachinidun le patlo. Lalo isi abangke, lapen isi abangke pini atum aphan kepha abang lalo. Kedamtang chiklo jon ni jonthom aphrang penlo itum labangso a census amen pen itum Karbi Anglong mate itum Karbi akhei atum kethenei itum khei itum Karbi akhei atum anim alamthe aputhak pinan kachethan sei pinan laso abang social media along ta non abangke klangpiklo. Lasi laso aputhak nelitum KCS pen ta isi lamthe kaningje pisi pini atum aphan phalo. La kadokave lamthe itum mo meiphu pensi pachinipo. Lasi nelitum pen ke KCS pen kepudun kangtung abangke labangso nim aputhak abangke ahokpet labang non kevang labangso a census along abangke itum hadak nim aputhak thangta alam ketok lonji lason ala adim ave, lake isi population isi a census chot. Lasi seta mo kevangji arni abangke labangso aputhak dokok tahai. Tame la kadokave akhei an ba anuttin akhei ba itum Karbi seta methang kaprek kaprek anim ke-endun, mane Christian mane pine kaprek kaprek aron kimi tang lason dopiklo ba Hindu. Asong mo ba isi khei kangthim pule itum Karbi atum ta ha, mane ta pusar pusar ta itum thang anim do pu, laso anim alamthe pen penang chingvai ba penang alamthe pupu kachevar seroi lahai kadokave do. Laso along nelitum pen puri abangke nim ke isi akhei ke abarim anim putame lake pine west athu prekdak nangji, east athu prekdak nangji lapu kali ba mane akur ding lasonsi nim chi-irji, amen chi-irji ba mane akur ding lasonsi chi-irji ba labang kechokchedetji. Lasi laso abangke chingvai sar pen halabangso pensi itum la nim aputhak tame chekroi sar thekji ba itum nim aputhak tame isi Karbi atum tame khei barim laso nim abarim aputhak kosonsi amen ke-irji ma. Laso alamthe aputhak tame lake kachingvai along pensi chunji pusi itum pen kematha apot. Lasi KCS pen itum kemathadun kelanglo. Halabangso anim aputhak konane governor mane DC along mane chief minister along mane lason social media press meet kehang pen anparta me la kachetonte chepaklangkle ra itum abangke kachingvai pensi labangso nim sitame Karbi atum anim abangke pethil nangpo. Laso aphansi nelitum kipudunji kangtung, laso kachingvai, laso kachingki along abangke, akenangsot pulote KCS pen tame nelitum kacherap kachetodunji aphan ke, akengkam abangke nelitum cherapdunji pusi nelitum ta mathasi. Pini laso aputhak nelitum aphan ke-ang. Lasi la kadokave alamthe itum meiphu pen le puthot pathan pon nang pusi. Thang, mate media person kadokave do-an atum aphan ta aphrangsi kardom pajirlo. Nelitum jutang asong ahin pen run meiphu, kongchunbang lapen secretary Bey Sangho lapen bangphi Teronpi akhaipi pen chenglok pu Tokbi Sangho secretary. Do-an kadokave nanglitum aphan nelitum pini isi hini alam chethan nang pusi nangtum aphan nangchohang abangke lapu helo. Kedamtang irui irui ni ba chiklo jon bang angbonglo la Karbi atum, itum laso nim aputhak kopi koson amen ke-irsi itum nim abangke itum pathirji ma, nim mane dhorom amen abangke, nim amen abangke pu alamthe pen chihili sai, mane ke lason abang nai, mane ke lapu abang nai pu laso abang pinang alam klanglo. Neli paprong paprang aling bam nane pu meeting dodam pachom pachom ta lahai alam pinang klanglo, lapen anpar abangke social media a-platform along ta pinang alam ke dokoklo, masi dak comment pupu, ning kematha kachipi lo kachi, so, lam kachepangjar lahai pinang dolo. Lasi lahai kadokave lang-et lo pute ihin abangke ning oi meme ason do. Ke-ongdoi a-Karbi kali. Itum All India pen along langdamlo, All India along langdam-et lo pute itum ke lakh, lakh che-ong he chepa-ong non. Karbi Anglong, East West pen angtan Meghalaya, bapu Sonitpur, Guwahati, Morigaon, Arunachal, Nagaland, kadokave chepangrumdunpet, Barak Valley, kadokave a-Karbi chepangrumpet, itum lakh sirkep. Jongsi chepa-ong ta la-an pen ang abat kalilang. Lote All India along 140 crore along ke itum ke asapso anvet. Akhei abang itum ke khei kangthim, ajutang, ajubat, elam, akidolap. Tame akhei abang khei so binong itum aphai abang jumpik. Lasi la-an aphai kejum angbong itum lahai apor pen apor ke chethan nangkoklo tema alamthe abang ta. Lasi la kachihili sai pine kedo ihin langdamlo pute pine kachetonte thepiklo apot. Mo mo ta chetonte verpo bolo ho pu ta ma meme, matha meme. Sitame nelitum kematha thu abangke lake klangtan an, keklang alam an. Sitame lake ihin langdamlo te akeheno ke kalilo. Itum angbong ansose kepaphrang thekji aphan isi angthip alam, acho alam nelitum longpon thulo pu hini mathalo, laso pensi itum chingvai chingsai pen lote isi mesen atovar longponpo pusi neli ke ba nelitum ahin pen abangke kemathalo. Lasi ning kebi-o nangji alam kali. Neli isi hini dak ketok pen dan padolo jo. Karbi atum ke mo thanlo, lakh sirkep pule chipudun nang. Dak Karbi Anglong East, West pen chenglok, All India pen lakh sirkep pule chipu nang. Sitame laso angbong pen nonke nim tame dolo, dak Christian ta Karbi dolo, ISKCON pu ta do, Joy Guru pu along ta itum ke do, lapen ke Lokhimon pu ta do, Arlong Chuhu lake Shiva Bhokto la ta do, Songkori along ta Karbi atum do, lasonsi penang adhorom along itum Karbi atum do. Amatsi dak ta asabo kachethak ason dolo. Pen ke-ongdung abang non abangke la hako pen nim choarkli chophi-o along abangsi dolang. Te non lom asap ake kemathadun, asap o ining kludunvi abangke lahelo. La hako pen nangkerimbom atum angbong la nim amen kachi-ir pen ajok, non anta kepacheton thekthe pen amat laso kachisorsar kue kalilo, lam kachepaklang abang penang dolo. Lasi laso abang ilitum positive si deng nangpo pu hini mathalo. La kachepaklang an alam tame itum chingvai pon pakka pensi rip thuji aphansi lahai alam abangke klanglo melo pusi nelitum ke mathalo. Kadokave aning arlo alam anta itum chepaklang-etlo, laso ateng pensi itum ako non akemeji aphan chingvai thulongpo. Lasi labang ke ihin langdamlote kemanghu meme alam ke kali. Athe abangke pirthe along dhormo tin along tame, akethe nai nai dhormo angbong tame latum ta si tin adhormo along ta laso he lang kachepangvar, kachepangjar, kache-debate, kachetonte do. Christian angbong langdam along latum ta Catholic pu dolo, laso pen kekroi ke Protestant dolo. Laso angbong pen ako ehak dolang, denomination dopiklang latum angbong ta. Lasonsi dolo. Lason thaksi Muslim angbong ta Shia Sunni. Lata Muslim lo ta la Shia pu ta do, Sunni pu ta do. Lason thaksi Jains angbong. Jainism sadi Jains atum ta, latum ta hini asonsi do latum ta. Digambar. Digambaras pen Shwetambaras pu. Jainism along ta lason do. Buddhist along ta Mahayana pu ta do, lapen Theravada pu ta do. Hindu along sitame Vaishnavism ta ho, Shaivism, Shaktivism, Smartism, latum ta mane abangke laso arnam angsa kethe, mane abang laso arnam angsa kethe pu la Hindu angbong ta lahai alam do. Lasi la dhormo aputhak ke, hala dhormo kethe kethe atum along ta lahai kache-debate ke ahut pen dodo. Lasi non itum la, itum non chorkli chokli angbong la amen kachir angbong lahai alam klangsai pen. Ini mane matha tahai latum ke ekdom chethak phun po bo, yat po bo pu laso, yak matha do tahai, ning biri do tahai tame. Lahai abang itum laso alam klang abangke akeme lo pu neli mathalo. Nelitum ke mathalo, athe laso pensi itum non isi kevangji aphan itum chingvai ponthu longpo. Isi mesen laso chingvai aphan isi atovar itum longthupo pusi nelitum ke kemathalo. Lasi laso alongsi choningri dunthu lethotlo la dhormo kirim mate la kurusar atum pen chenglok jutang kethek atum, ba kechari atum, recho, habe, pinpo, sar, lar, rong asar, rup asar, hima asar pen chenglok. Lapen non ove keme atum kethek kere atum an Indian aron ta kachini atum ta kenangsot do. Si la kadokave kethek kere atum an jongsi itum mesen adim chetongthu pen jongsi chingvai pulote mesen isi alamthe ta isi lamrai itum deng unji pusi kematha. Lasi lahelo isi ning kethe abangke. Sitame laso akachingvai abangke itum angbong he man chipi seroi abang chingvai nangpo, ning keding man chipi seroi. Netum haidet, mane remdet, mane a-group atum ke nangtum ke iramen abang remdet pu halaso abangke dak abang chepaklangledet nangpo, itum ahok ahak, itum ajutang ajubat aporom puthi laso kadokave ri tarlip et pen itum chekenglep laso amen itum chi-ir theklote, ba itum a-society, itum a-community, Karbi itum akhei angbong tame itum chedon sar van theklo te lake me-ong chot alam lasi van unji pusi neli matha ta apor abang enchet tahai, lahai abangke kachingvai abang. Lasi lahai a-debate pine kedo abangke chaheno kali. Lam pupu, so kachepangjar aphan ke juno rem. Lam pupu, lam pupu, lamthe kachipi seroi abangke kaheno kali, neli kematha, nangli kematha, mane kematha, kadokave alam itum dak kachepaklang thulong, labangke kaheno kali, lasi akeme laso si itum abangke dengpon nangpo, positively si labangke dengpon nangpo pusi itum ahin pen abangke choningri ponlo. Jutang jubat nim rokom choklim ajoksi Karbi atum aphan ta hala British India dak kevang pen 18, 19th century along kevang pensi itum aphan ke nangtheklonglo. Karbi atum ke isi akhei, choklim akhei, ajutang jubat chari chalom aron do. Asomai itum aphan ke lasi nangchini. Laso pensi Indian swadhin longlok pen tame la 1950 Indian a-constitution ketok ahut tame lasi itum ke hala ST, Sixth Schedule, under Article 244(2). Laso pensi itum aphan Sixth Schedule ta longlo. Itum aphan nangpiponlo. Lapen abangke Article 342 ateng pen itum aphan ST, Scheduled Tribe, laso ajakong ta itum aphan nangpiponlo. Anpar abangke Article 330 ateng pen itum aphan MP ta Lake inglong aso ansi Karbi Anglong thulong choji lahai ajakong ta itum aphan nangpipon. 332 ateng pen, Article 332 ateng pen MLA ta itum aphan reserve seat itum aphan nangpipon. Lahai ajakong an tame laso itum ajutang, ajubat, anim, rokom, elam, eki kadokave kacheraikom aphan itum aphan, la itum identity, itum distinctive culture ave, prekdunjek. Itum ajutang, ajubat, elam, eki do ajoksi lahai ta itum aphan keraikom ajakong itum aphan nangpilo. Lasi non mo pen alam thakthak lo, la netum ke-ir ke Hemphu nim, netum ke-ir ke Honghari hako pensi lapulo. Ba kali, lata kali, lata kali netum ke Barithe pu atum ta dolo. Lata kali, Aron Barim nangji pu atum ta dolo. Lasi lahai kadokave alamthe an tame isinat ta itum ai lake chokche pu ke, netum ahin memang ke pudundelo. La-an ta Karbi alongsi kedo-et alamthe saidelo. Muthe la-an tame laso kecherai aphan abang ke ilong adim chehangpet pen apor ta en nang, nini nithom bak ta en den nang, irui bak ta en den nang, laso kachingvai abang ke padolote mesenji pusi netum ahin pen abang ke la kadokave la jutang jubat chari chalom keja atum an aphan ta kachiningridun kangtung abang ke lahelo. Tame la non ason social media along abang ke un an abang ke ponpedetsi keme. La non klang an klanglo, non ladak pen abang ke ponpedetsi me. Athe social media pen lok a-debate pen abang ke, alam pathu pen abang ke laso alam abang ke chununetpo. Ne ning matha apot, mane isi bak along pipo, mane isi nane meeting soso dopon, isi alam pipo pu pen lok ke la abang ke resolve lundetji pusi netum abang ke kematha. Lasi la kadokave alamthe an abang ke ilong chehangpet pen ingni lote, chingvai lote, chun unji pusi netum ke kemathalo. Lapen un an abang ke itum along cheparai re tik abang ke government arideng ke laso alamthe abang ke pale leadership keme. Government along ke le pu hitame ne ke Hemphu nim pu ne memorandum pidamnon. Ba netum Honghari pule memorandum pidamnon. Ba netum ke Barithe pule pidamnon. Government atum ke abang ke o nangtum alo apot lapu man men nangtum kevan alamthe helo de ho, correct lo, choklo pu ke abang ke pu phithe. Ako abang ke nanghangthu lapvekpo lake. Nanghang-etpo lake, nang-ingsirveksi nang-ingsirji. India government kechari ta abang la-an kematha kelele atum le ketot prong kele tema. Ako hadak aron do. Komat atumsi koson adhorom ma, kopi anim ma, ST kalang ma, kalima chenglok, angdeng angdeng aron dolang. Lasi lake ako nanghangthu theklor alam lo lake. Lasi laso nanghang he aphrang aphrang ma itum angbong chiraithu pakka, chingvaithu pakka, ingsirthu pakka. Jongsi itum mo government along alam chepalelo pute la abang ke joike pen itum ta isi chepaklangdun hekpo. Lasi non la census alamthe nangklangrok ajoksi non la-an ta nangleroklo alamthe abang ke. Lasi census along abang ke ahok hak abang ke mo pen tha ateng te religion abang ke therok. Laso asonsi do pusi pu, akaprek an abang ke others. Lasi itum Karbi atum ta, netum Hindu ta kali, Christian ta kali pu atum an abang ke others, ba Muslim ta kali, Hindu ta kali pu atum an ke lake others alongsi chetok nangji, lasonsi dokok tahai mene mena ta la ta itum prapjin pen la chingvaithu ingnithu lote lason ta itum la non a-census ma census along ta itum isivet tok un thek lote lake me-ong chotpo. Athe abang ke laso akenangsot abang ke ong-e a-Karbi atum an ke ako chethakthu ni bom pute lake itum alam ase, itum alam ase angtong ke government atum ke lake narjuje ong-ongpo. Lasi la non mat ke la akaprek atum an abang ke Christian pule Christian dovetlo. Ba ajahak atum ta Hindu pulote Hindu dovet tahaipo. Ta la choarkli chophi angbong atum an abang ta isivet akleng angkleng abangsi itum chepaklang damlo pute la itum Karbi atum ta aron atang lahelo hako pen dovet pu laso abang itum ansose ardi chipithu unpo. Lasi dak abang ke itum ta keplang kephi aporom puthi kadokave si abang abang ke nang ingthumji la sorkar atum nangkarjuji ason do tahai. Nangtum adhorom nangkeplang koson. Nangtum anim nangkeplang koson. Lo lahai kadokave aron atang sorkar atum along itum ajahak alamthe chipidun nangji tahai mo halaso ta. Lasi itum ta la Karbi aporom puthi, Karbi keplang, pirthe keplang koson ma itum a-Karbi atum hako pen nangkekroi. Halaso abang itum chetarlip pon pakka. tokponjir ko pusi kethekji ma hala abangsi itum abangke bor-ithu rapet lote lasi ardi do-i pusi itum ahin abangke mathalo.